Kai ningkarong awete aleralon awi. Pirthe je chokrosa awete arni bathonon e. La supena joksi la marjan le awete itu makemang lapen kachingrum jadiam ta awi. La supena joksi non ke bangji June 23rd arni ke Karbi People's Hall talarang so along armu chingrum padolipo. Kopia theke do seha dak armu kachingrum jima. La bang solam le pini bang sobe pai tum jethanam lona. Mate huladak arnam ke klangjim. Well, nelu sotkuru las naman piro kata naman lam the apuru. Welcome. Have a seat. Pini ke ador ke dun nai lapen ador ke sunai lata lamar jana hin. Chuning pen ke pangcheng pining an ke theglong po. Lasi alam marjana kang themi tum lang non de aprang achalara bangla lang pa prang na. Athema a pegang tin to de tikke a oke me bang cholong li. Alam marjana men bang lake tasam ake hai tuliram rong hangsi ka selam. A video chengche aprang CM MLA thalo alang phani si kachung rido. Dong kamukam apirtheta cinema hall nang kimon. Share mir so production nadalo arni ke me production nadalo ke dipu amuni derle munir kali donka amuni tumta lamarjan lang nangji dika sarthe. Now come to the video. Casting, production, producer, script writer, director lahiolam anabangke nilike dam tang video long than labla lang namigna labangsu mastapso da video penitum kanchin dam unji. Let's break the story of Tasa. Athera long itum ke thekmano mateng purang te a generation hini doji hako akai old generations labang ke sanjuba lapen malinetum a generation lapen isi bang modern generation labang ke joyram be lapen kadampuetum a generation labang so alam marjan long lahini a generation koson si ke blend jima director hipen ku buson itu mana pe klang jima la so teng ne ta kapeton jipan bor. That's my prediction. Inut arisomar rong sopi ariso arnisi arni inglong apirthe juidamlo arloso arje kemi thektik pi theklonglo theklok pen aning dokhak rong sopi ariso lake sanjay terang hendo lapen inglong anim sopi malenti sopi. Wow, what a rhyme. Inglong arloso ke jong hele arje mejita neke nang neko monta sanjay terange aning dog idlu latum bang hini aning gachi dogalong apu apai kroidun dedet ala solo sukevan tanjipure ker non ni phanan thana to kumat apia potum si love marriage ke cheng benta ke kroidun pangthim limatum ke dulo lason prodangte akupai ke the nayatum lo. Now come to the modern generations. Both Joyram and Kadomphoi are from rich and modern family. Unfortunately, the parents of Kadomphoi is disagreed with her relationship status. Oi modern akai pomate English alam ningje oreladi. Kadomphoi lapen Joyram family modern generation pugejong damathe alangtum ki juidam Hello Pik Maldives, Goa, Andaman and Nicobar Island labosana pirthi. Malin lapen Sanjay Phan old generations buke alangtum habit ajo side loon punon background punonta habit ajo a background side bangso alam marjan long aning chido katum deadluma kachit cho kachit hengatum ke vedalum dolo gunda chotkali politician ta dulang inut akang tang nai lapen mado munir phanta kajin so sepin a politician lake gotoming ti. Aku inut dotulang asupo kaching hon thek tik a politician lake Bikha Mahajan asupo Sanjuba lapen malin disupi a relationship long kachadon dea bangpu Bikha Mahajan. Social media post pen kepek lang pona teng putang te malin disupia bang pregnant. Malin disupi asupo sinang manpo Joyram be. That's my prediction. Joyram be lapen Kadomphoi a parents kumadlune lake itumpan epiklankli. La supena joksi ne ni phupar tinglo je malin disupi asupoke Joyram be sinang manpo. La so lam phaladak isi a possibility dolang go along mate sangti balia jo Joyram aphan
goa muni tum ke theng non kadomphui kumar asupilo kadomphui labang ke gotom ingti asupipo that's the possibility labang solam approve nang pipo labang so tihek atelar long gotom ingti abang kali pugehang ase achipathe so kali labang so kali pualang ke hang kasar lang yongsi kopinia a project kopinia a business matter posonte non phong unete sita mo phong unlang pu hala so a chance dola la silapan aning chepa o yere re yongsi asupia phan e phong kelos danglo bodang te mo phi ke chelong lelo that's the possibility ladak pensi nelichi namlo je kadom phoi ke gotom ingti asupila lasi labang so atomo madule tok madule selam madule nang thamchita etum ke phurkimu pen kachera block ta do ritual so pilo bodang te jangre so silong vek po tuliram mahurat kishu dahod ningjepon dictatorship ta do jipu hol bang so a dictatorship pedon gotom banji ke pulo পাওয়ার থাকা মানুহবিলাকৰ ডিক্টেটৰশ্বিপ হিচাপে কাম কৰে কাকুও মানে ভয় নকৰে এনে athe ronga so tum kroi dun de pinta eviction dead je fan ka bori jongsi ilitum mathadam langdam pa melo potang te tuliram amethang alamsi kachetok pen nanga peklang jason nilong esonalamdo chupen karbiang lo karberong eviction ret ke tasam aflim asin sikri dam lobon labang so rong asor koidun de pin pen eviction lo potang te mo film long koson a reaction bang ma hula ke thabjia phan bon ke try dam lo lasi lapuan ake ongdung character storyline yongsi blend pa melo potang te lang me pigjia lake nilige ma thala no de athe freedom of speech do nilining hangling je sanjay lapen malinatum thida prang ta hai bonta hini story old age lapen modern age ta side by side damrap chom sidoji lahenlo alamarjan long kedoji a character lapen a story la sikosonji tumana pak langji ma labang ke tum 23rd of June this month langdulo nang Karbi people hall taralangso labangso alamarjan long alunjir do anta a writer amithang sikachitok saide laso potsi bangso lamrana khilandun ardi do joji my favorite boruwe nangli ke koloswalun anutinta mesoi sai amithang a character koson sikachepa play ke pa mesenji ma laphan anutinta bor irin tilo lapen bor ilo lasi nonili kelangang tu bangke enut det kacharia bangpu koson si lamarjana hin kachari jima more nisi ke politician kali director amanda demalaho that's all for today I hope you guys enjoy it